Seneta Mithika Linturi ni ameneretie Rais Uhuru Kenyatta na mutongeria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga akiuga ni bo batumite uchumi bwa Kenya bukagwa na gutuma ngarama ya utoro igaitia akiaria rentereche kianja na aria gutirimanite na ikundi bia ekuru. Mithika urio kwenda ungabana na tigiti ya UDA nkurukini ameneretie wathani bwa ngabana Kiraito na kuga ati wathani ne bwa thirikari ya MERU KWANZA RWANGI rwa UGIMA bwa MWIRI bukagirithwa bonene. Kevin Kimathi na Nteteji. Mbunge otigane westetari John Motunga Elizabeth Kailemia Senator wa MERU Mithika Linturi na ARIUGA ukina netekia ngavana wa MERU bawatanirita na kariba metonto kianja ikiri kurura murandi UHURU mweru ya UCBU yathoneke mbunge Motunga na Senator Mithika Linturi bakiringira Ndebe murengo yo akesheze yo Kenya KWANZA iba menereti murengo yo Azimio bakiyo mulito munene kiria karitha iyo kumania witia kwa ngarama ya uturo. Nyumwe wetu Azimio bereta azimika itureterete dine inge munoko oetera naone Azimio ebino Azimio wetu chimbura muno dendo beratiri Azimio ne ataero becha THIRIKARI rengi ire kuno du project ya Uhuru Muigai Kenyatta i project ya THIRIKARI project ya Uhuru Kenyatta na yoni ora ilo dinga irato reterete ibo batu THIRIKARI ne miaka 5 kuma ni handshake kwa tuega motu te komba oyomba mauta ya raiterie petroli ete kombeka ando beto bato chukumere ki adarenge togerea kena mauta ye na mairio medue na ma petroli bikimiki sio tombecha sie na ma torendo vera bonde basimike kurani William Samoei Nkuluki Mithika akinyilia kumeneria thirikari county runguru ngavana Kiraito Murungi mbecha milioni 500 na kwenda kuria muchungu unge bengere Nara National Park emulika batumirete kifua na bathiatete sheria koti nende aberere Kiraito Murungi muntu obweko yobisi boyere na keburi na Kwiringira bowa katiba inje sheria tediatwa KUUGA MERU ekalusi milioni 500 ya 20 iraikiana kubwa mbeje tukwareria ukwegera ndoye wekera sibitari ndawa wakaira CBS isindi na kuandika kinyarimo nondo koti nerawere na turi imani na koti urachiuha ito njanji uatere mbecha ikarewa na mbecha cia MERU nondo tire maendeleo baina yo ikaura baka kwa buru Kiraito Murungi nare ambia chacha wana cha familia we toremo abunge atongoria baba kirura ikundi bibi ya kuruma turene mwanya ibobe kirawira ne boba watambaru bwani ba ukuma thirikari ne kuona we kundine muno mnoke gasi bio ikonda ekoro ndo ibo ikingi ibo ituge byanja ikwenda maisha janu jabuja no tege tokengwera yaja kuona chenje maisha ya mtu nyake thera no mwe laikia tumdabida yana baba inge na gotedio nare otedio bokwendekeka ngekurango bona babo gabo nyiri muno gotena mbarantu beto ibo kwendende bomba kura through simbio mutunga agogiria ndebo ambesha bolita biashara ibo kwenda kulitangwe tobora tra project sio koria mbori na ng'ombe na ngoko botonga umenyera akorobenu na ngakoro wangapi wanasema kura ngavana hapa sasa ni ya Mithika Linturi. Nkiripotera Weru TV kumatigania West mbita wa Kelvin Kimathi.